Беҙ Ҡытайға килдек, Пекин. Йәғни Бейджиң. Бейджиңдең там үҙәгендә, там центрында находится. Был тирә-яҡта нисек әйтәләр? Запретный город или Forbidden Town. А бу яҡта Центральная площадь. Советская площадь икән. Да, трибуна. Элекке беҙҙең Советский Союз ваҡытында булған. Да, походу. Первый секретарь ЦК КПСС. Таможенная служба. Яҡта постарался. Унда инер өсөн проверка үтергә, сканер там. Ну, Китай, ну, Пекинда йөрөү өсөн беҙ бында килеп 1 доллар. Беҙ аэропорттан метроға килдек, где-то 1 доллар стоит. 6 юань. 1 доллар әҙерәк. Халал ашамлыҡтар бар. Я думаю, показалось, что вполне. Беҙ ҡаланы үттек. Да. Это, который там находится. Ай. Там находится второй. Ар икенсеһенә инеп ҡарайыҡ. Нисәнсе уровеньға барып етербеҙ икән, белмәйем. Ниндәй уровеньда үтә алмаҫбыҙ икән. Да. Ну, по крайней мере, вживую увидел. Это платная зона считается. А, По сути, в Гугле Мапсе. Угадайте, какой из них. А что, в каком приложении? Ну, официально вот беҙ әле запретный городҡа барып етмәнек. Да. Беҙ әле Небесные врата тигәндә. Да. Надо дойти до входа запретного города. Ну, киноларҙа ҡараһаң, бында һуғышалар ҙа һуғышалар, пока запретный городҡа барып етәләр. Ултырған кешеләр булыр. Ай, шулай шул. Күрҙеләр ҙә инде шул. Беҙ ошо получается, ну? Gate of Тут, ну, А, беҙ Пекинда, Бейджинг, уң яҡта ни запретный город, Forbidden Town. Большой отрывок. Ай, баштан күреп йөрөнөк. Что мы наверх ребята? Ай, еще бына килделәр. Дневная смена корову походила. Тебе шубу стоят ночью. Ага, не, видишь? Кто знает, тот догадается. Был яҡта, уң яҡтан ни, центральные врата запретный городҡа. Ул яҡта западные врата. East, не, West, западные врата. Был яҡта восточные врата. А, вдоль стены ҡарайҙар. Тарафта. Оҙон, оҙон стена. Был яҡҡа Көнбағыш. Ай, төнбағыш.